Kumríksudung, lutak lupangko. Ménggésunam réngama, Takam Mising Poying Kébang, Esera Koto Obonori Bangké mibalok, mimak aséngko toríksubilangka. Apané Ingraji 27 élang 28 October 2023 longkído, Loni Ager Tarungki, Takam Mising Porin Kébang Kini Mibang Igurki, Jonai Motak aralo, nerkíkpé Mising dolung aralok, sísané mipé kídílok, kebbomna dunam lerlak mijong kídídém balen gela, gígabonam légangé, অৰ্থাৎ মিচিং অধ্যুষিত গ্ৰাম্য অঞ্চলত থকা সুপ্ত ক্ৰীড়া প্ৰতিভাৱান যুৱক-যুৱতীসকলক উলিয়াই অনাৰ উদ্দেশ্যে মিচিং অলিম্পিক 2023 Ager Tarungém geri. Odo Mising lerlak gídí 2023 Ager Tarudok légapé, Takam Mising Porin Kébang, Esera Kota Obonori Bangké mibalok Igurki, apané Ingraji 11 élang 12 October 2023 longkído, Loni Ager Tarungki, Esera Kota Mohorisuk dolung kheliko lottalo, rokom 7 díbé dokké mijong balennam, অৰ্থাৎ বাছনি শিবিৰ Ager Tarungém geri. Odo mijong balennam Ager Tarudopé, ngoluk bangké arasok, takam dolulok, 16 dokké 19 takdí aralok sísané kokonang takamé khelilayé, dokké khelikapé gílarung kamna kumdanna lupar. Khelipénam event kídídok aminém lukan bidung, sprint race, 100 meter élang 200 meter, marathon দৌৰ, javelin throw, discus throw, shot put throw, long jump, high jump, swimming, archery, dokdík gínam. Sé 10tangko event kadung, sok séko okodém mébodan, nok ménamko khelilayé émna, khelipéné takamém sé lutat sokki kinmodung. Dokké léddarpé apané Mising lerlak gídí 2023 dopé takamém kumríksugela lupadam sokgolong médubong saipé.